السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنحاول إن احنا نحل أسئلة امتحانات البراكتس تيست الخاصة بتالتة إعدادي للترم التاني. وطبعا احنا عارفين إن امتحانات الورك بوك أو البراكتس تيست مهمة جدا، لازم نركز عليها، وإن هي بتفيدنا جدا في الإجابة على امتحانات نهاية العام. لأننا لو لاحظنا إن في امتحانات السنين اللي فاتت هنلاقي سؤال أو اتنين ممكن يجوا من الورك بوك أو امتحانات البراكتس تيست، وممكن نلاقيهم في ورقة الامتحان. عشان كده من الضروري إن احنا نركز عليهم. هنبتدي بالبراكتس تيست 4A. وطبعا السؤال الأول اللي بيقابلنا في ورقة الامتحان هو بيكون سؤال الديالوج أو سؤال المحادثة. وبنصح جميع الطلبة أول ما نيجي نحل سؤال الديالوج إن احنا نقرأ المحادثة كاملة قبل ما نتسرع ونجاوب على الأسئلة، ونهتم جدا بالمقدمة اللي بيديها لنا قبل المحادثة. يعني لو قرينا المحادثة اللي قدامنا بيقول a man is buying a ticket at a train station، يبقى أنا لو قريت السطر ده هعرف إن المحادثة بتتكلم عن إيه وبتدور فين. طب شخص هنا رايح يشتري تذكرة قطار من المحطة، هيدور طبعا الحوار بين الشخص اللي رايح يشتري التذكرة والبائع. مان بيقول طبعا أول حاجة good morning space assistant to Luxor of course. Man a return please, I am coming back on Tuesday. Assistant that's 100 pounds. The next train leaves in 30 minutes. Man هيسأل سؤال assistant the train leaves from platform 2، ومان آخر حاجة هيجاوب عليه. طبعا احنا قرينا المحادثة كاملة، يبقى لازم تبتدي لما تيجي تحل هتفكر بالتدريج واحدة واحدة على أول خطوة أو أول نقطة مطلوبة منك. فبيقول الشخص أول ما بيروح بيسأل بائع التذاكر good morning، هيقول له حاجة، هيقول له to لوكسور. هنا طبعا هيطلب منه تذكرة قطار، فالإجابة هتكون I want to book a ticket to لوكسور أو can I book a ticket to لوكسور please. فالبائع هيسأله would you like a single or a return، لأن الإجابة a return please. فهنا السؤال هيكون عن تذكرة القطار، هل هي ذهاب وعودة ولا ذهاب فقط. نمبر سي هيكون سؤال إجابته the train leaves from platform 2، يبقى أنا هسأل عن الرصيف اللي هيتحرك منه القطار، فالسؤال هيكون could you tell me which platform the train leaves from. ونمبر 4 طبعا هي نهاية المحادثة بتاعتي، مفيش حاجة تاني هيقولها غير إن هو خلص وحجز التذكرة، فإنه هيشكر البائع ويقول له thank you. وبالنسبة للسؤال التاني اللي بيقابلنا في ورقة الامتحان هو سؤال السيتويشنز أو المواقف، ورأس السؤال بيكون write what would you say in each of the following situations. Number 1 you have just finished the hardest test that you have ever done. Your mother asks you how the test was، يعني انت خلصت امتحان صعب جدا ومامتك سألتك انت عملت ايه في الامتحان. فطبعا الإجابة إن أنت هتعبر عن صعوبة الامتحان، هتقول it was extremely difficult. it was extremely difficult. وطبعا هنا استخدمنا extremely to make opinions stronger، زي التعبيرات اللي قلنا بستخدمها quite و very و really و extremely، بتستخدم لإعطاء قوة للرأي بتاعي، ومنها extremely بمعنى جدا. السؤال الثاني you are taking a bus from Cairo to Alexandria. You want to know how long you will spend on the bus. انت عايز تسأل عن المدة، وطبعا سؤال المدة اللي هو how long does the bus take. how long does the bus take. Number 3 wanted to go to the beach today but your parents say that it's too windy. طبعا الإجابة هتعبر عن غضبك إنك مش هتقدر تروح البيتش، فهتقول هو تبتي that it is windy. مش غضبك طبعا من والديك، لكن غضبك إن الجو حاليا في رياح فمش هتقدر تروح الشاطئ، فهتقول هو تبتي that it is windy أو I wish it wasn't windy. I wish it wasn't windy.
ونيجي للسؤال التالت وهو سؤال الكومبرهنشن أو سؤال القطعة. طبعا سؤال القطعة لازم نقرا القطعة كويس جدا قبل ما نبتدي حل الأسئلة. القطعة هنا جايبها على صورة إيميل. بيقول هاي رجب، I am very sorry that I didn't come to your house yesterday. I will tell you why. أنا مش قدرتش أجي لمنزلك بالأمس وهقولك السبب. I left home to catch the bus at 4 o'clock. The bus broke down يعني تعطل. الأتوبيس اتعطل and didn't arrive. So I waited for the next one. استنيت الأتوبيس اللي بعده which was at 4:30. The bus arrived but before I got on the bus أول ما وصل الأتوبيس ولسه هركب الأتوبيس an old man came out of a shop. لقيت راجل خارج من المحل. He was carrying some heavy bags وكان معاه شنط تقيلة. The bus driver told me to help him with his bags. سائق الأتوبيس طلب مني إني أساعد الراجل العجوز ده في الشنط بتاعته. He thought that the man wanted to get on the bus. هو فاكر إن الراجل هيركب الأتوبيس معاه. I offered to help him but he asked me to carry the bags to his car. طلب مني الراجل إني أساعده إنه يودي شنطه العربية بتاعته. I carried his bags and put them in his car boot. I didn't catch the bus at 4:30. وساعدته حط الحاجة بتاعته في شنطة العربية وما قدرتش إن أنا آخد الأتوبيس. I was too late to go to your house. وما قدرتش أجي منزلك لأني اتأخرت جدا. So I didn't wait for the 5 o'clock bus. I wasn't happy when I got home, but my father told me that I was kind to help the old man. Best wishes, Taha. Why didn't Taha catch the bus at 4 o'clock? الإجابة طبعا because the bus broke down and didn't arrive. لأن الأتوبيس تعطل وما وصلش في ميعاده. Why do you think that the bus driver didn't wait for طه؟ ليه سائق الأتوبيس مستناش طه إنه يركب؟ هنقول because طه was late when he went to help the old man to put his bags in his car. Number 3. Why was طه not happy when he went home? Because he spent a long time helping the old man and he couldn't go to Ragab's house. What does the underlined word one refer to? Ragab's house ولا Taha's house ولا the next bus ولا the bus at 5 o'clock? It refers to the next bus. Number 5. What do you think the word put means? A space for bags in a car, a kind of boat, a kind of car, a place to keep cars. طبعا بوت المقصود بيها شنطة العربية والمقصود بيها a space for bags in a car. وبالنسبة لسؤال الريدر أو القصة طبعا عندنا سؤالين اللي هو سؤال التوصيل وسؤال إجابة الأسئلة اللي هو answer the following questions. نبتدي بسؤال التوصيل. عندي بيبقى صفين A و B 2 columns بنوصل من A ل B. Black Beauty, Ginger, York, Lady Smith. وفي number B like the latest fashion was the horse which Lady Anne liked to ride. Said if they don't tighten the reins more I will do what they ask me. Was much smaller than Earl Smith's house at Earl's Hall Park. ونمبر E was Earl Smith's helper. طبعا Black Beauty number 1 هنوصلها B was the horse which Lady Anne liked to ride. وكان الحصان مفضل لليدي آن. number 2 Ginger طبعا هي قالت أو said هنوصلها number C if they don't tighten the reins more I will do what they ask me. number 3 York هنوصلها بE was Earl Smith's helper. number 4 Lady Smith هنوصلها بA like the latest fashion.
ونيجي number B سؤال answer the following questions. Number 1 in what ways was Earl's Hall Park better than Birtwick Park؟ طبعا الإجابة هتكون it was bigger and more modern. كانت أكبر وأحدث منها. Number 2 why did Lady Smith use special reins to keep the horses' heads held high؟ الإجابة because it was the latest fashion. كانت أحدث موضة. Number 3 why was it very difficult for the horses to pull a carriage up a hill؟ الإجابة because they couldn't put their heads down when they were wearing the reins. بسبب الراينز اللي بتخلي الرأس الحصينة مرتفع. Number 4 do you think that Ginger was right to start to kick? Why or why not؟ لو هتقول لي yes هتبقى because she was very uncomfortable، لأنها ما كانتش مرتاحة فكانت بتضطر إن هي to kick. لو هتقول no she should have worked hard like Black Beauty، يجب إن عليها إن هي كانت تعمل بجد زي Black Beauty. Number 5 how do we know that York cared about Ginger and Black Beauty؟ الإجابة we know that York cared about them because he was angry that they wore the special reins. هو كان متضايق من الراينز اللي بيلبسوها. He helped them when they were hurt، وكان بيساعدهم لما بيتجرحوا. نيجي للسؤال رقم 5 اللي هو سؤال choose the correct answer. Number 1 Aitan told me she space early the next day on a trip. Is leaving left was leaving will leave. طبعا الكلام عندي هنا غير مباشر، فطبعا قلنا الزمن بيكون في الماضي، فهنختار was leaving. ولأن عندي the next day بتدل إن الكلام من صيغ الفيوتشر فورمز. Number 2 Mona looks very happy. She space done well in the exam. Mustn't have, must have, can't have, should have. هنا طبعا هي طلعة سعيدة من الامتحان، يبقى أكيد هي حلت كويس must have. Number 3 the teacher asked us space talk. don't ولا not ولا not to ولا no. طبعا هنا برضو ده صيغة indirect أو غير مباشر، فهربط ب not to لأنه أمر منفي. Number 4 what is the space of the number 10 bus؟ arrival ولا destination ولا meeting ولا stop؟ طبعا destination هي جهة الوصول. 5 some students work in the holidays to space some money. spend lose give earn، طبعا earn money. 6 Egypt can be space hot in August. special excellent especially specialized. الإجابة هتكون especially. Number 6 سؤال الرواية. Number 1 stand up please the teacher said to Ali. عايزين نستخدم order، فالإجابة هتكون the teacher ordered علي to stand up. طبعا هنا عشان أمر ومثبت هستخدم to وبعديها مصدر الفعل. Number 2 سامي was cold last night. He wore a coat. وعايز استخدم must، فهنقول سامي must have been cold last night. He wore a coat. 3 Amr's arm hurts. Perhaps he broke it. هقول عمرو might have broken his arm. ودلوقتي هنحل practice test 4B. السؤال الأول سؤال الديالوج. نيفين and لاميا are at the ticket office of a museum. نادية ونيفين موجودين في مكتب حجز التذاكر في متحف. assistant اللي هو الباح بيسأل بيقول لهم unfortunately the museum is closed today. للأسف النهاردة المتحف مقفول. لاميا هتقول له oh no I didn't know that. هتقول جملة
الجملة دي هتعبر بيها عن حزنها أو غضبها لأن النهاردة لقيوا الميوزيوم مقفول، فهتقول what a pity، يا للحسرة. assistant الباقي هنا يقول لهم didn't you look at the website it has all the times there. ما بصيتوش ليه في الموقع؟ هتلاقوا فيه كل الأوقات بتاعة المتحف. لميا هتقول له حاجة I will look next time وتسأله سؤال، فيرد عليها يقول لها you can come any other day but I don't recommend Saturday. فالسؤال طبعا هتقول له when are you open، امتى بتكونوا فاتحين، او when can we visit the museum. number 3 لميا هتسأل سؤال، الباقي هيجاوب عليها يقول لها because it is difficult to see things since there are so many people. فهتسأله طبعا ليه مش بتنصحنا بيوم السبت ان احنا نيجي للمتحف، why shouldn't we visit on Saturday. فلميا هتقول حاجة إجابتها tomorrow is perfect، يبقى هتقول له perhaps we can come tomorrow، هل نقدر نيجي بكرة. number 2 سؤال situations أو المواقف. 1 You visited England in the winter. It was the coldest place that you have been. A friend asks you what the weather was like. هتعبر عن إن الجو هناك بارد جدا، فهتقول it was extremely cold، يعني كان بارد جدا. number 2 You wanted to book a ticket for the train from Cairo to Luxor. You are coming back on Thursday، يبقى انت عايز تحجز تذكرة ذهاب وعودة، فهتقول can I book a return ticket to Luxor please. number 3 You see a news report about poor people who live in Asia. You would like to be able to help them، فهتقول I wish that I could help these people. القطعة بتقول in the last few years I have traveled on some of the world's longest train journeys. First I went on the longest train journey in the world, taking nearly a week. It goes from Moscow to the east of Russia. My mother thought that I would be bored, but I loved it. Then a friend advised me to take the train from Shanghai to Lhasa in China. It takes about 2 days. People warned me that the train goes incredibly high into the mountains and it can be difficult to breathe. But I had no problems. Finally, I traveled in Australia from Perth to Sydney, taking the world's straightest railway for 4 days was unforgettable. I traveled on my own. However, I have encouraged some of my friends to come with me next time. السؤال الأول بيقول How long is the world's longest train journey؟ بسأل هنا عن الرحلة اللي استغرقتها أطول رحلة قطار في العالم. الإجابة هتكون it takes nearly a week، استغرقت حوالي أسبوع. السؤال الثاني Why do you think that his mother thought he would be bored؟ لماذا اعتقدت الأم إنه سوف يمل؟ Because it's a very long journey، لأن دي كانت رحلة طويلة. And there might not be very much to do on the train، ومفيش حاجة ممكن يعملها في القطار أو إن هو هيمل من طول الرحلة. 3 What does the underlined word it refer to؟ هنا عندك خط طبعا على الضمير it بيعود على the train from Shanghai to Lhasa. number 4 What do you think the word unforgettable means؟ ايه معنى unforgettable؟ هي forget بمعنى ينسى، unforgettable بمعنى شيء لا ينسى، فالإجابة هتبقى easy to remember، easy to forget، boring، not nice. فهنا الإجابة هتكون easy to remember بمعنى يعني سهل تذكره أو لا ينسى. number 5 This passage is about the journey from Moscow to the east of Russia
ولا train journeys ولا the trouble with traveling ولا the journey in Australia؟ فالإجابة طبعا إن القطعة بتتكلم عن train journeys رحلات القطار. السؤال الرابع سؤال القصة. number 1 Black Beauty Mr. Barry Mr. Barry's friend Filcher. في number B عندك A was accused of stealing the horse's food. Number B suggested buying good food for Black Beauty for few weeks. Number C said if they cannot pull a carriage we must sell them. Number D was a rich man who bought Black Beauty. E was taken to a market for horses. طبعا number 1 Black Beauty هنوصلها ب E was taken to a market for horses. ونمبر 2 Mr. Barry هنوصلها ب D was a rich man who bought Black Beauty. Number 3 Mr. Barry's friend هنوصلها ب B suggested buying good food for Black Beauty for a few weeks. 4 Filcher هنوصلها ب A was accused of يعني اتهموه ب سرقة أو stealing the horse's food. وبالنسبة لسؤال الأنسر number 1 what was the problem with the rhymes that Lady Smith wanted the horses to wear؟ إيه بتمثل مشكلة الراينز بالنسبة للهورسز؟ إن they were very uncomfortable and it was difficult to pull a carriage up a hill with them on. كانوا مش مريحين بالنسبة للحصنة. number 2 how did Ginger and Black Beauty become hurt؟ ازاي اتجرحوا جينجر وبلاك بيوتي؟ they fell to the ground and had to be cut from the carriage. number 3 do you think that Black Beauty was angry with Ginger because he was hurt؟ why not؟ الإجابة طبعا no because he knew that Ginger only did this because the rhymes were uncomfortable. number 4 what did Filcher do with Black Beauty's food؟ he took it home to give to his rabbits. number 5 why do you think that Earl Smith said that he might not get much money for Ginger؟ because Ginger's knees were badly damaged. She also doesn't always do what her owners want. number 5 سؤال choose. number 1 the train to دمياط at 10 past 11. leave ولا leaves ولا leaving ولا will؟ طبعا الإجابة هتبقى leaves لأن هنا عندنا time table أو جدول المواعيد قلنا بختار في present simple المضارع البسيط. number 2 you space seen Omar at school yesterday. You sat next to him. might have shouldn't have might not have ولا must have. طبعا هنا مؤكد ان انت امبارح قابلت عمر وقعدت جنبه يبقى must have. number 3 I encouraged my younger brother hard to work is working. طبعا to work hard. 4 we didn't have much money so we bought space class tickets. ما عنديش فلوس يبقى أنا هشتري تذكرة اقتصادية اللي هي economy. number 5 it is said that some people become space to computer games. upset successful addicted hard. طبعا عندك مدمن أو إدمان الكمبيوتر جيمز فهنا addicted to يعني مدمن لشيء معين. number 6 my uncle is the space of a factory. he gives instructions to the workers. واحد بيدي تعليمات للعاملين اللي عنده يبقى هيبقى مدير المصنع اللي هو المانجر. number B. نيجي للسؤال number 6 rewrite. number 1 it isn't possible that you saw منى yesterday. she is in Paris. وعايز استخدم can't. فالإجابة هتبقى you can't have seen منى yesterday. she is in Paris. number 2 look out أحمد. a car is coming. نبيل said. فهنقول نبيل warned أحمد that a car was coming. أو ممكن نقول نبيل warned أحمد to look out
that a car is coming. Number 3, I tried the fish at the restaurant but I regret it. عايز استخدم shouldn't. الإجابة هتبقى I shouldn't have tried the fish at the restaurant. وبكده نكون جاوبنا أول امتحانين بالنسبة لامتحانات البراكتس تيست، وبنبه إن هي مهمة جدا بالنسبة لطلبة تالتة إعدادي، لازم كل امتحانات البراكتس تيست تتحل. وفي الفيديو اللي جاي إن شاء الله هنكمل الامتحانات اللي بعد كده. استنونا في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.